¿Cómo está Rihanna? ¿Tú sabes Rihanna? Sí, Rihanna. Yeah, look for Rihanna. Rihanna is look. Oh, Look for Rihanna. Is look my look. Waka waka la beautiful mama. mama. Esto peluca? Sí. Peluca, no. Natural? Original. Original? Sí. Sí, mi pelo natural original. Original? Aquí. Ay. Ajá. Hello. How are you? I'm fine. Every day. I come for house. Now. Finish a iglesia. I pray very much. How are you? How are I'm you? fine. Fine. Where is your friend Monica? My friend Monica is for house. House. What happened to your hair? To your pelo? You look so beautiful. Why you are Oh, why you are a beautiful mama today? Sexy, la beauty for mama. A beautiful Oh, mama. Yes. Yes, are you paying? Are you paying? Mhm. So very good. Mhm. Kikiriki. Kikiriki, kokuliko. Mhm. What kind of ano yun? ¿Qué klase pelo? Esto. Plelo americana. In English. Ay? English. My pelo is for America. America. Yes. How America. about esto? Yes, makeup. Me, I love for black. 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 Yes, I love black. It's beautiful. ¿Cómo está Rihanna? ¿Tú sabes Rihanna? Sí, Rihanna. Yeah, look for Rihanna. Rihanna is look. Oh, Pero look for Rihanna is look my look. Waka waka la beautiful mama. mama. Esto peluca? Sí. Peluca, no. Natural? Original. Original? Sí. Sí, mi pelo natural, original. Original? Yes, it's for original. Okay. Uh-huh. Oh. I love this. Yes, for original. Original? Yes, original. Okay. Yo quiero preguntar tú, ha? Cuando tú estás en la Pilipinas, ha? Okay? Mhm. I will ask some question when you come here in the Philippines, okay? Okay. Hi. What is your name? My name is Alicia. Delicious. Delicious. Walang ganon. Delicious. Oh. How old are you, Delicia? Delicia, how old are you? How old are you? How old are you, Delicia? Tell me, my friend, I don't understand. I wonder you es que inglés, español. I wonder you es que Yo dicho edad. Edad. How old are you? Yes. Me 21. You're lying. Mentirosa. 21? Yes, 21. Sure? 21.
31. Are you 21. 21, 31? Ha? ¿Cómo se? 21 o 31? No, 21. So, 31. Okay, hay que contar hasta 31. English. 1, Yo no puedo contar hasta 31. ah, Hay no posible por contest for 31. okay. Count. Contar. 1 hasta 20. En inglés, Yes. no. Try. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 9, 8, 9. 8, 9, 10, O, 10. 11. 11, 7, 11, 14. Walang ganon. Ulitin mo. Ulitin mo. Di tayo alas dito hanggang ano. Okay, okay. 11. 11, Ah. Anong 11? 10. 10, 11. 10, 7, 11. 11, Ah. 12. huh? 12. Wala. Wala ng signal. Wala. Ba't wala ng signal si Waka Waka? Nakakatuwa pa naman. Galing pa naman siya sa ano kanina sa church. Ba't wala ng signal? Ano kaya nangyari dito? Kanina pa kahapon kanina hindi sumasagot. Nag-church pala siya. Kaya nakaporma. So nakakatuwa naman at siya ay nakapag-church po mga amigo, di ba? Nakakatuwa naman na siya ay galing simbahan. So happy lang po. Last chance. Baka wala na siya internet siguro mga amigo. Pero ang tutuwa ako kasi nga po wala po umaga pa lang nagsasya sa akin ng video na siya ay nagsimba. And then ang nakakatuwa doon ay yung dating hindi niya ginagawa ngayon ginagawa niya na. So every Sunday sabi ko kasi mag-church siya. So hindi ko naman sinabi na every Sunday. Sabi ko sa niya pag may pagkakataon church siya or kasi alam din siyang gagawin Sunday kaysa naman siya kung saan pupunta, di ba? So ayun po mga amigo, ayan, ayaw niya na sumagot mga kababayan ko, pero abangan niyo po mga amigo, meron ako isisend sa inyo na video na kung saan galing po siya o nagpunta po siya sa church. So panoorin niyo po, meron po siyang video na sinend sa akin kanina. Ahí en la iglesia. Anda ahí la nana. Y bambino. Pues yo no ha ido. Está Candy Vistamar. Ahí. Paso marítimo. La iglesia. Vamos, andáis. Miráis aquí. Así, vamos a la iglesia. Vamos a la iglesia. El bambino. Ilan. Ahora ya entramos. Anda.
Gambino come gallette en la iglesia. Con hígado. Esta iglesia habla de inglés y español. Hasta luego. Ya. Si tú hablas mucho. No se habla mucho en la iglesia. Aleluya. Esa iglesia habla en inglés y español. Así, inglés y español. Así es. Hablan inglés y traducen en español. Está bien esa iglesia. Me gusta venir aquí. Los niños, o destino a venir. Les digo,